apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, anya ter aramidem si Kaalan? Awan mo ti kunam nga si kasun ti garden mo. Unay kan, Emi. Imbagak mat kan ka anapis ti dayjayan. Urayan niya pa ti aramidag. Matay mat lang dagita amula. Sayang lang ti bannog kan kemikal. Kat kasano nga roden? Kasano ang makabayad kay ti supplier mo? Sapay nagdakil ti utang mo. Maawatan namat siguro. Diyak mat nagayatan tinapasamak. Sino mat ti mayat ang mapis ti timula na? Kasano asaan ang mapeste? Kat sabali mat ngamin ti pangpangrunam. Imbis nga aywanam, saan tatisadot mo matinang nang runa? Iso akanayon ang malugi ka, takas tamo ter aramidem. Ay nawaw. Utang mo lang ti dumakdakkel ko nakmanen. Di ka madaragan bakit? Saan ko nga'y pabayad kan ka ti utang ko? Adamat ka di amo ka pangalaak ah. Pangalaam ko ma, awan mo't urnong mo. Secret! Maamam to bakit? Agkapso takmutan, Linda anak. Isungarod nga aginana kayo nanang. Kasano, no di akon mailasat daytoy. Ay na, bannog yo lang dayta. Ay, Da kayong tungot nga men. Nagtangkan ti ulo yo. Binilin kayo adi kay agbannog. Nga manyat inaramid yo. Nagdalos kayo kit din iti may saldaw dita paraangan. Ay. Anya ngay, naarbisan kayo langarudan. Linda anak ko, ang mga nudandanin ti apit ko. Ay nawaw, aguyak kayo pa yan. Ay na, agsaga na kayo, tay pa-check up kayo nanang. Saan anak ko? No oras ko, agat oras ko. Ay nawaw, trangkaso laang dayta nanang. Da kayo kit di mat. Naimbagngal daw mo, Alan, ading ko. Oh, anya ti umay mo ibagama ng Linda? Sarungkaran yung tuman ni Nanang Ijibalay. Apay, ano ni Nanang? Ay, masakit nga rod. Sa may sa, ang mga nudandani ka nung tiapit na. Di yung impa-check up? Inpa-check up, May. At damat kit di resita ti doktor nga agas na. Nasaysaya at no sarungkaran yung latta. Tikabsat ta ija abroad ngay. Amo na, tinapasamak. Wen, inawagan na matan ni Nanang. Aging ga video call dalaang ta saan kanumat a pinalubusan ti amo ng agawid. Sige. Sumarungkar kami to. Anyat in may baga ni Manang? Sarungkaran ta kanu ni Nanang. Ay nawaw, ano ni Nanang? Masakit kanu nga ron. Anya? Amangan kit din, udandani mo ti ipupusay na. Ay, unay kan Alan. Apay kastapay lang mo ti bagam ngay. Di ka madanagan na ya. Una ta, bakit matan ni Nanang? Saan tayo matatengel ti biyag na? Iti kasta apa nagsasaom. Kasla saan ka concern kin ni Nanang mo? Anyat na pasamak ka na kayo, Nanang. Anyat marikrik na yo, aya. Kasla nga ron matayon. Sana mabali na matay kayo. No isumot ti pagpatinggaan ti biyag ko. Awanan ti maramidan tayo. Kasanungay ti tawid mi. Sapay di naman insuro ti kukwak. Ulit man timbagam. Alan. At ikunak, agpaimbag kayo. Ado pa ti kaninyo abagas. Kasla, adda nangag ko at tawid. Awan matimbagak akasta, Nanang. Talaga bumakit kayo. Di yung mangag, ti may bagbaga ka na kayo. Sabali mo ti mangmangag yaw. Nangiduli namin tibunan pakat. Anong tibunang ayang?
Ay kat ada pang usarak Anya manan? Ay nako, di mo salud-suden anya. Irwar mukit di tibunang. Tanay, anya turasan. Addan samot manan kalukwan na pampanunutam. Sa nakalukon da ito anya, pagsayaatan ta bakit. Ulitek manan, pagsayaatan ta ti aramidag. Jak amukan ka. Nagadulaki din nga amom. At layda, nalpasan, naaladak matlang ti daga para kanyak. Siyak tulangan ti mangibaga kaninanang. Nagbayag tumat ngamin nagdesisyon na di abakit. Kunak tumat. Si kadayta alan. Apay, anya tinaramid mo? Rayan manang Linda. Di mo ka di makita. Apay, asino tinangibagaken ka nga aladam ti talon? Apay ka di nasaan. Tawid ko dahi ta kaninanang. Anya? Si bibiyag pay lang ni nanang, ngam titawid mo, ti bagbagam? Una, ta anak-nak mo. Agpapada tayo lang, nga dakarbangan na kadagiti sanikwa ni nanang. Agasam manday ta? Inaladam mo't aminan? Ada ti may sa atalaw na nabati. Iso, ti kukwayo iti nagabro da kapsat ta. Amin na ti gargardene, kat kukwami. Di ba na ita professional mo dagiti anak mo? Ni Alex, mayat mo tibiyag na ijabron. Alangan mo, makinlagaw kayo pala. Ay nawaw. Apay, adda ka diin baga ni nanang at tawidan tayo day ta adaga? Urayam mo't ati ibaga ni nanang. No sanak ngagbidot, saan adaga ni nanang day ta? Amok ibagbagam lang day ta, tapnos sikat ti makaala. Ay nawaw. Amom ka di tinaramid ni Alan manang. Wan ipag, nakitak dagiti inaladan na. Isukan no titawid na dayjay. Ay, agraraman na talaga. Si bibiyag pay laang ni nanang, tagikuan na matanday ta adaga. Dayta nga rod manang. Di na urayan mo tibaga ni nanang. Jak tupay amo no kukwa ni nanang dagita adaga. Awan ka di tinadakdakamat na manang. Kaslang malagip ko ana ibaga na idi adaga ti kapsat na ti daduma. Tila ang naipatakdaran ti balay ti kukwa na. Jak sigurado. Jak amo no pudno. Amo ka din ni nanang tararamidan ni Alan manang. San pay? Jak pa inbagbaga ka ni nanang ta mga no isupay ti paka-stressan na. Sa bagay. Mauray laengan nga gimbag ni nanang. Delikado nga agpay suno ma-stress. Karkaro kit di asaan nga gimbag. Kumusta tirit na ayaw nanang? Si ti Apo. Ininot mutan nga gimimbag da tao. Kayam nanang. Imbaga ka din ni manang Linda ka na kayo, nga inaladak ti talon amulmulaan mi kan bakit ko? Anya? Iti anya ang makagapo nga inaladam? Iso dahi jayon ti tawid ko, nanang. Anya? Ay sana mabalinti ka sa kapanunutam anak ko. Apay ko makatsak lang matipobre kada kami ngagkakabsat. Samay sa, da kami lang kan bakit ko ti mga asikaso iti dahi adaga. Di mo ipilit ti kayat mo. Dahil tati ibagbagak ka na kayo. Di yung lang diretso adinak kaya tapatawidan ka. Di takay man langan. Nasabat ko ni Alan di tadalan nanang. Anya manan ay atin may nainbaga kada kayo. Imbay na sinaludsod ti tawid na. Anya? Saan mo't nga ron amabalin nga ipatawid ko kada kayo day adag Ta saan tayo mo't ako ko No kasta nga rod, asino ti akin kukwa iti dayja adaga nanang? Ni Uncle Ruben ka de? Wan, caretaker tayo laang. Kunak tumat. Imbagayo ka de kan Alan ti pudno nanang? Inaladan namot ngaminan. Makaungot pa'y itay Sa maysa, sigurado adi napatsyon ti ibagak. Panunutan naman ngem imutak. Agam di bali, no agawin na uncle mo. Ibagak, akasarita na antikabsat mo. Hello, Ruben, ading ko. Kumusta kayo dito Pilipinas, manang suling? Kasi ti Apo, nasaya at kami latamat. Di ko na ni kaanakan Linda, kat masakit ka kano? Mayaten, tiriknak. Nagsublimanen ti pigsak. Ay, kat nasaya at ba't nga ron no kasta, amanang.
Narigatag sakit ita apanawan. Yang saan mo tamalapdan? Gagangay siguro at bumakit mo't dataon. Awad gayam, kaano gagawid kayo dito oy? Agbakasyon kami intun sumaruno abulan manang. Ala ka wanda, agbakasyon kayo magtapno agkikita tayo. Kailiw kay mutan. Isardeng munday tangar aramidam. Di mo tagikwaan day ta adagaalan. Amok kaya't mula nga suluwan ti daga ni nanang. Ay nawaw, saan akasta ti kapanunuta kanya? Saan ak agamrod? Saan ko at tagikwaan ti saan ko akukwa? Apay, saan ka di naibaga ni nanang ken ka? At tinaisaadan laang ti balay ti dagana? Ti daduma, agraman ti talon, ket kukwa ni Uncle Ruben. Anya? Caretaker tayo laeng. Dayta ti pudno, alan. Dinakman ulbudan manang? Ay na, ni nanang amis mo tinang ibaga. Amok na itang nga style mo, manang. Ay nawaw, makaamo ka. Basta siyak, inbagak ti pudno ken ka. No di ka mamati, urayem ti panagawid ni Uncle Ruben, tada kayo ti agsarita. Talaga agamrod daya manang Linda. Ulito man timbagam si Kaalan. Asino ti gamrod? Ni manang Linda. Ay nawaw, kasano anay bagam agamrod ni manang mo? Wan ata ti kayat na kat solo na lang ti daga ni nanang. Agasam nga ita agulubod pa yun. Saan ka no adaga ni nanang ti taltalunan ta? Ti ko na ni manang kanyak idi, ket tinakay patakderan ti balay laeng ti daga ni nanang. Sigurado nga agululbod lang na di amanang Linda. Amok, kan mariknak nagtutulag na kita. Unay kan lakay. Apay ngamin at ti daga ti sabali a tao ti bambantayam. Imbes nga aggaget ka nga agmula wano makipurdiya. Saan mo ta mabalin ang masiro ak Emi? Dagalay tam. Day talangan tinamnamag a solusyon. Tapno makabayad ta iti utang. Ken bumaknang ta. Ay nawaw, si kamot gayam ti gamrod. Saan anasaya ti kasta? Idida mo, dagiti gamit ni nanang titinagikwam. Ita, tagikwam manen ti daga. Nalabos ti kasta kinagamrod alan. Pinayaban na kanomag, Uncle Ruben. Agtugaw ka, tagsarita ta, kaanakan. May papanitan niya, Uncle. May papan iti daga, anapan mo inalaladan. Ha? Pudno timbaga ti kamsat mo ken ka. No kasta, pudno asa nakuha ni nanang na daga? Well, siyak tiyakin ko kay ti daga. Ginatang ko idi baro akpay. Idi nag-migrate kami ija abroad, ni nanang mo tinangitalkak. Anya? Kukwak amin sa inaladam. Tilang daga, kay patakdaran ti balayo, tinten ko kaninanang mo. No kasta, pudno gayam ti bagbagada. Saan ako kaninanang na daga? Iso ano mabalin, kat di mo kumatagikwaan. Oh, ato iti titulo. Kita, no asino tinakainaganan na itadaga. Anya nga'y tinagsaritaan nyo kina Uncle Ruben itay. Napainanak nga rot bakit? Apay mat. Dagamot gayam ni Uncle na dyan. Kas taunay tibain ko kenkwana. Idimpakita na ti titulo ti daga na kanyak. Dayta kinagamrod muntumot ngamin ti ipakpakat mo. Sigurado anang ngag ni ante. Kan nagiti kakasinsin mi ti imbaga ni Uncle itay. Tinapatag kat saan da ka nga inuyaw. Saan hanggang nakababain nga ron. Kasla marunawak itibain ko itay bakit? Husto ngamin ang lakay. Saan ko maatawid daday ti panunot mo? Kat inton sumaruno, urayem ti baga ni nanang. Di ka agbalin agamrod, tani kababain. Ti daga apagin interesam, kat dagagayam ti man ni uncle mo. Ngunay nanang, apay mat adiyo imbagbaga kanyak a caretaker tayo lagayam. Kasano ko mga ibagak, kat di mo matdenggen ti ibagak. No daduma,
Ibagampayan nga agululbod kami ken ka. Kasta na tibain ko kani Uncle Ruben kabayatan ti panagsarita mi. Si kantumot ngamin anak ko. Inununa anak mo't ngamin. Jak amon no kasano asangwak ni Uncle ita. Awanan ti rupak amay sangok ken kuana. Ita, mamatikan kanyak, ading ko. Nagtangken tumot ngamin ti ulong. Makitam day ta? Nakababain paikit din iti pamilya ni Uncle, ta nakita dati inalaladam. Nakababain na una yan, ti kasti ang mapaspasamak. Inton sumarono, dumngeg ka no adda ti maibagaken ka, tapno saan ang nakababain ading ko. Di ka kadiagdanag, tano adda man ipatawid ni nanang, paggugudwaan tayo nga agkakabsat. Saan kami mat nga imot akabsat mo? Kada tayo nga agkakabsat, si kalaang mati imot kan gamrawd. Ni manang mag... Katpud numat. Apay, ilibak mo? Ay, nawaw. Anya ter aramidan nyo dito balay, Uncle Ruben. Sakbay ngagsubli kami iya abroad. At ala ko makayat ko ngay bagaken ka, Alan. Anya ti bagayo, Uncle? Yan tangay bakit matan ni manang saling, di nan maasikaso ti daga. Sikapay lang ti pangitalkak. Sikapay lang ti agbalin na caretaker ko. Mulaan nyo latan o kayat yo. Di kay madanagan ta sa anak nga agsingir iti abaan. Ha? Agyaman naklaunay, Uncle. At dalang ti may sa adawatag kan ka kaanakan. Anya rita, Uncle? Mula lang ti daga, ha? Di mo tagikuan. Wan, Uncle. Di kay matanagan. Saan ko nga agawan ti dagayo? Nagkamaliak lang ini. Ang nagbalbaliw ako, Uncle. Apa yun, Alan? Apa ya di ka makiisam dita? Awanan bakit? Agsing-singiran ti supplier tayo di. Anya timbaganakan ka? Agbayad tayo kano, takasapulan damat ti kwarta. Sapay dakkel ti utang takadakwada bakag. Ay kat, ipadas mo ti makisarita No okay laeng kadakwada, inuto mabayadan. Kasano nga road, kat awan mo ti dagaanam na mag-atawidag. Ti ko na ni Uncle Ruben itay, kat mabalin mo amulaan ti dagana. O di agagat ka, agmula-mula ka Dagitay mula, asaan ngagkasapulan ti dakkel a kapital. Tapno saan ka magastuan. Nang runa, kat awan mo ti supplier mo. Kasano, no umay da dito barangay tayo. Di pa yung nakababainak. Isunga road, makisarita ka anasaya at kadakwada. Amok ni Sir Henry, nalakada di akasarsarita lakay. Ibagam nga installment ti panagbayad mo. Kat intun sumaruno, aggagat ka ngamin. Saan ati sani ko ti sabali a tao tinamnamaem nga ibayad iti utang mo? Ay, nawaw! Addaman wenno awan ti tawid mo, rumbang nalaeng nga aggagat ka. Agtrabaho ka, tapno makaurnong ka para iti masakbayam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.